Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata 18 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta rum 1 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumlu la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte, nawku hpung shiga, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 1 kaw na 9 hta na rai nga ai. Gara mare hta mung nanhte shang nna, shanhte mare hta shanhte nanhte hpe hkap la ma yang gaw, nanhte a man e baw tawn ai hte maren lusha mu. Dai yang na machyi ai ni hpe shamai ya nna, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte hte ani sha du ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun dan mu. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Karai Kasang a mungdan lam hte Karai Kasang a up hkang ai gaw, jat-chyum mungga ting hta ahkyak ai lam re hpe madi madun ya nga ai. Madu Yesu shi a kasa ni hpe sasana magam lam de shangun ai shaloi mung, Karai Kasang a mungdan lam hpe grau tsun shadum ya nga ai. Nanhte ni kaning re ai myu mare de du ai mi rai tim, nanhte sa du nna, nanhte hpe hkap la ai rai yang, dai shara kaw jaw ai lusha hpe sha mu. Dai kaw nga ai machyi masha ni hpe shamai ya mu. Matut nna, shanhte hpe sumsing lamu a mungdan gaw nanhte a ntsa e du magang wa ra ai re ngu hkaw tsun nga mu, nga nna Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun ai hte maren, anhte yawng mung shani shagu sak hkrung hkawm sa ai lam hta, sumsing mungdan hte ni htep ai hku hkawm sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta aten kachyi mi hte magam bungli law law ngut wa na lam yan ni ngu ai ga baw hte seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, kalang lang magam bungli galaw let ten ni gara hku htum mat wa ai hpe n chye mat hkra htum mat ai zawn, myit lawm hkum lawm hte e magam bungli galaw ai lam hta atsang awang nga let e galaw taw nga ai zawn, hkam sha nga chye ai. Dai zawn, shat sha na pyi malap hkra magam bungli galaw lu ai aten hpe flow state ngu shaga nna, lani mi hta e magam bungli ngu kre ai lam tsaw wa mayu yang, shi gaw madung ahkyak nga ai re. Ndai flow ngu ai kata, myit maju jung ai lam ni mamat wa nna, galaw sai magam shagu hpe e htinghkang lu ai atsam ni tsaw lung wa ai majaw, aten kadun hte magam bungli law law n ngut wa shangun nga ai. Dai flow ngu ai de sa mayu yang, lam yan masum nga nga ai hpe mung kam karen ya mayu nngai law. Langai hta e ra nga ai mahtai asan brang rai ra ai. Magam bungli langai gaw tinang sa mayu ai pandung de du hkra, gara hku karum ya na ngu ai hpe asan sha nang chye magang, mi sha tsun ai flow kata de du wa lu na matu, lawan magang rai nga ai. Tatut ndai magam bungli galaw nga ai a yaw shada lam, ngai dai ni du hkra, sa wa na shadawn shadang chyit na ni? Atsawm n mu shi yang gaw, myit maju jung ai lam n loi nga shi na re, tinang n ra shawng ai magam bungli rai nga timung, tsaw ai shara de du wa lu na matu jahkring jam jau ra ai lam, mu mada chye yang gaw, hkam sharang lu na lam grau loi wa na re ngu nna mung mu mada lam hpe shadum yu ai. Dai majaw, magam bungli langai n galaw shi ai shagu hta, ngai ndai aten adaw langai laman hta, hpa ni galaw ngut kau mayu ai rai, hpa ni raw jat wa mayu ai rai, ngu ai hpe e san yu na ra ahkyak nga ai. Galaw sai lam shagu hta, yaw shada lam hte ra kadawn ai mahtai langai galoi ma nga taw yang chyu sha, lani mi na ninghtoi hpe e focus jaw jaw hte nang hkawm sa tawt lai lu na rai nga ai. Lahkawng, ningdat ai lam hte atsam marai bung pre na mung ra ai. Tsawra ai ramma ni, tinang galaw ai magam bungli gaw yak dik rai taw yang, myit tsang hpa ni shang wa chye ai zawn, loi lai mat yang mung, jahkring mi laman hta lagawn mat chye nga ga ai. Myit maju jung lam hte galaw lu na matu, magam bungli langai gaw tinang hpe raw jat lam langai nga hkra, ningdat lam ni nga ra ai zawn, tatut tinang a skill level hte hparan lu ai atsam, nang ngai hta e rawng taw nga na mung ra ahkyak la nga ai. Tinang gaw magam bungli langai a majaw, galoi ma pup ba let, atsam marai ni htum taw nga yang, tinang hta ra kadawn ai skill ni hpring wa nga sai kun, ngu ai hpe bai sawn dinglik yu gring nna, loi lai mat wa yang mung, tinang a raw jat lam a matu, ningdat ai lam ni hpe e n hkring n kang kahtap tam sa chye ra ai mung, n mai malap kau nga ai. Bai masum ngu na hta e, hkam na lam a majaw, galaw chye ra ai. Magam bungli langai hta e myit maju jung let galaw mayu yang, shinggan na akyu ara ni hta ndai bungli hpe e galaw lu ai a marang e, nang a matu kumhpa langai hku rai taw hkra, hkam sha lu na ra nga ai. Ga shadawn, magam bungli a shata shabrai hta, tinang a asak prat raw jat lam a matu, masan sa ai a majaw, magam bungli galaw shakut nga ai. Yu tsawm na hta e grau hkam kaja wa mayu ai a majaw, ji masa taw ai. Makau na masha ni shakawn na hta, madu hkum madu raw jat lam lu mayu ai a majaw, hkaja shakut nga ai, ngu zawn re ni hte, shinggyim mungkan a matu n re ai sha, tinang a matu galaw shakut nga ai ngu ai hkam na lam gaw, hkrun lam galu asak prat hta e grau tsaw ai shara de hkawm sa na hta karum ya lu nga ai lam tsun dan yu nngai re. Bai na tsawra ai ramma ni, langai bai n-gun jaw mayu ai gaw, malawng maga gaw asi apu pu yang sha, sadi mu mada chye ma ai. Nli tum gat hkai ai ten, hka jaw bawng galaw ai ten ni hta, sadi n mu chye nga ma ai. Ndai lam hpe e, kawa hpun hte shingdaw nna tsun chye ma ai. Kawa hpun langai gaw shi a shawng daw masum mali ning hta e, mu mada kaba wa ai lam nau n nga ai. Rai timung, manga ni a hpang daw hta gaw, pyi matsat shi daram, galu tsaw wa ai. Ndai zawn galu tsaw wa na matu, shawng daw masum mali ning laman hta e, kawa hpun gaw ga npu hta, ndai zawn galu tsawm kaba wa na dam hpe e hkam lu na matu, npawt ngang hkra ru jung taw nga ra ai mung rai nga ai. Dai zawn npawt ngang na matu, ra kadawn ai aten ladaw ni n la wa yang, shi a du kaba wa ai lam gaw, ten ladaw langai du wa yang, kadang mat wa na shi atsam chye nga ai. Anhte shinggyim masha ni hta mung, dai zawn sha rai nga ai. Aten langai du ai ten du hkra, hpa mahtai kaja mung n mu mada wa shi yang, myit daw mat na malai, ndai aten ni gaw, tsaw ai shara hta mu mada lu na ningdat lam, nbung daru ni a matu, madu hkum madu jin jin shajin da nga ai. Ka-u pada ai ni a lapran, yaw shada lam n mat mat wa nna, yaw shada lam kaba tawn da ai lam shaja nga ai. Tinang a asak prat pyen chyang ntsa, n ra kadawn ai lam maza ni hpe e hpyet taw nga ai, manu dan ai yupmang shingran ni a matu jin jin rai nga hkra, tinang a mai kaja dik hkrang hpe e gaw shawt nga ai ngu ai hpe e, masin salum hta dawk bang da, chye na hkap la da let, shakut hkawm sa ra nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, n matsing mat na daram byin ai, galai shai lam hpe e lu madu mayu yang, madu hkum madu nan hte shawng hpang wa ra ai majaw, aten ladaw langai gaw la ra na re. Ndai aten ladaw laman, n hprai ai sha myit galu ai hte, hka jaw bawng tsan ya lu magang, kadai n du wa lu shi ai tsaw ai shara ngu ai awng dang lam de lahkam wa lu magang rai nga ai, ngu na shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw shahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung hpe dam lada wa shangun ai hte, kahkyin gumdin shangun nga ai nga nna, Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Bat shagu na, shawa masha ni hte hkrum ai lamang hta, Wa Sara Byin Francis gaw, nawku hpung a sasana magam hpe amyu baw shagu hpang de, chyam bra dam lada wa hkra galaw ai hta, kata kaw na kahkyin gumdin ai lam hpe shalat ya ai, Chyoi pra ai Wenyi a lit hpe madi madun tsun lai wa ai. Nawku hpung magam prat hkrun lam hta, Chyoi pra ai Wenyi a sumhtum lam hku shang lawm nga ai lit hpe tsun lai wa ai. makam masham sharin shaga ai hta, kasa ni a laika hta na chyum daw ni hpe bai myit sumru yu nna, Wa sara byin gaw, chyoi pra ai Wenyi a madung shamu shamawt ai lam lahkawng hpe madi madun tsun lai wa ai. Nawku hpung masha ni maden zinghka wa na hte, shi a atsam hte nawku hpung kata myit hkrum mang rum ai lam hpe mangang grin hkra byin shangun ya lu ai chyoi pra ai Wenyi a atsam hpe bai ninghtan gawn dan lai wa ai. Wa sara byin Francis gaw Pentekote lam hpe tsun dan let, kasa ni yawng chyoi pra ai Wenyi hte hpring chyat nga ai ngu ai lam hpe tsun dan nna, kasa ni ga hpan amyu myu tsun shaga lu nna, shawa masha ni hpe Yesu Hkristu a lam hkaw tsun lai wa ai. Ndai mauhpa lamik kumla gaw Karai Kasang a atsam hpe madun dan ai sha n-ga, nawku hpung a sasana magam gaw mungkan ting hpe shinggrup da ai lam hpe asan sha mu lu nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung a mungkan ting hpe shinggrup nna, kahkyin gumdin lam hpe madi shadaw ya ai wa re, nga nna tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw mungkan ting hpe n-gun jaw ya ai ngu ai hpe madi madun na matu, kasa laika hta na ahkyak ai ga shadawn lahkawng hpe madi madun dan ai. Shawng nnan na gaw, Kornelia myit malai lu ai lam rai nna, kasa ni shanhte a machye machyang kaba dam lada wa ai hte, Yuda masha ni hte tara maigan ni a lapran na madin malai nga ai lam ni hpe jahten kau ai ahkyak ai aten hpe madun ya ai. Ndai lam gaw, lahkawng ngu na Pentekoste rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a magam bungli gaw matut manoi galaw nga ai hpe madun dan ai. Nawku hpung hpe masha nnan ni kawn hkap la na matu, tutnawng shadut nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi a lahkawng ngu na shamu shamawt ai lam gaw, kahkyin gumdin lam hpe hpan shalat nna, makawp maga ai lam hta shi a magam bungli rai nga ai, nga nna Wa sara byin matut tsun lai wa ai. Shi gaw, kasa ni hte moi na Hkristan ni, maigan masha ni, Mawshe a tara hpe hkan sa ra na kun ngu ai lam hpe bawng ban ai lam, Yerusalem sawang hta madi madun dan ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, galoi mung kahkyin gumdin lam hpe a kajawng sha mauhpa hte dawdan lu ai magam bungli ni hte n shabyin ai rai tim, law law lang hpaji rawng ai hku bungli galaw ai. Shinggyim masha ni a shamu shamawt lam ni hte n bung ai lam ni hpe hkungga ai hku nna, Sinode myit masa hku nna bungli galaw ra ai lam tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung a salum hte bung nga ai lam. Dai hpang Wa sara byin gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe nawku hpung a masin salum hte shingdaw nna, San Augustine tsun ai ga hpe bai myit dum let, Wenyi gaw masha hkumhkrang kata hta lawm nga ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi mung Hkristu a hkumhkrang hte seng nga ai, dai gaw nawku hpung rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw ntsa amying matsun ai hku nna mung, hkang da ai hku nna mung, kahkyin gumdin lam hpe n shabyin ai sha, shi hkum nan nawku hpung kata hta kahkyin gumdin lam shangang ya ai rai nga ai, ngu ai hpe madi madun tsun lai wa ai. Wa sara byin Francis gaw shi a tara mungga ni hpe jep lahti hkan sa na matu hte, kamsham ai hpung masha yawng hpe shanhte a tatut prat hta mung jai lang na matu saw shaga lai wa ai. Hkristan kahkyin gumdin ai lam a myit yaw shada ai gaw, anhte hpang de masha ni du wa na matu, a la nga ai hku nna gaw de ai lam n re sha, Madu Yesu hpang de mahtang rau sit shang ai lam re. Bai nna, dai gaw nawku hpung ting a matu sha n re, shani shagu na hkawm sa kanawn mazum lam, sumtsaw sumra lapran, dinghku prat kata, gundinghku nta masha ni a lapran hte, uhpung uhpawng kata ni hta mung seng nga ai lam matsing jaw lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, Chyoi pra ai Wenyi a karum ya ai chyeju gaw, nawku hpung kata hte mungkan ting hta ra kadawn nga ai ni hta, kahkyin gumdin lam hte ngwipyaw simsa ai lam a laknak ni tai lu na matu, rau akyu hpyi nga ga, nga nna Wa sara byin Francis byi shawn lai wa ai. Simsa lam a matu akyu hpyi nga ga. Oktoba shata gaw Rosary hti ai shata rai nga ai, ngu nna shadum tsun lai wa ai. Matut na mung, shani shagu Rosary hti akyu hpyi na matu hte, yak hkak jam jau hkrum nga ai ni yawng mung, kanu Maria a lata hta ap tawn da na matu tsun lai wa ai. Grau nna jam jau hkrum nga ai Myanmar mungdan, Ukraine mungdan, Sudan mungdan, Palestine hte Israel mungdan ni a matu mung, akyu hpyi ya nga ga ngu tsun lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Tengman ai sutgan majing gaw, Karai Kasang a tsawra ai lam hta sha rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga. Lai wa sai laban shani na Angelus kyu hpyi hpawng hta na Wa Sara Byin a mungga gaw, sut su ai masha langai, Madu Yesu hpe n htum n wai asak sali wunli lu la na matu, shi hpa galaw ra na hpe san ai lam myit sumru yu na matu tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, lai wa sai laban shani na hti ang ai kabu gara shiga hpe myit sumru ai lam hta, Yesu hpe htani htana asak sali wunli lu la na matu, hpa galaw ra ai ngu san ai, sut su ai shabrang wa a galaw ai lam lahkawng hpe madung tawn nna tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Shawng nnan Wa Sara Byin tsun ai hta, dai shabrang wa gaw Yesu hpang de gat sa wa ai rai tim, hpang de shi bai kayin pru mat wa ai. Wa Sara Byin gaw, dai mying n tsun ai wa gaw, sut su ai rai tim, mungkan lam hpe sha myit n dik ai majaw, shawng nnan hta Yesu hpang de gat sa wa ai rai nga ai. Shi gaw grau hkum tsup ai prat hpe tam nga ai, nga nna tsun let, sutgan law law lu ai ni hta byin chye zawn rai nga ai hpe mung tsun lai wa ai. Yesu gaw dai masha hpe tsawra myit hte mada yu nna, nang hta nga ai yawng hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe jaw kau nhtawm, shi hpang hkan nang na matu saw shaga lai wa ai. Rai tim, ndai aten hta n myit mada ai dawdan lam langai mi du pru wa ai, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Dai masha wa gaw myit n pyaw mat nna pru mat wa ai. Yesu hte hkrum na matu shi sharawng awng ai lam gade ram kaba nga tim, Madu kaw nna shi pru mat wa ai gaw, gade daram katsi katsang hte lawan ladan rai nga ai lam tsun ai. Wa Sara Byin Francis tsun ai hta, anhte mung ngwipyaw simsa ai hte lachyum pru ai prat hpe tam nga ga ai re. Rai tim, dai sut su ai shabrang zawn, anhte mung arung arai hte shim lum ai lam ni gaw, anhte ra sharawng ai lam ni hpe shadik shatup ya na ngu ai hpe law malawng myit mada nga chye ai. Rai tim, Yesu anhte hpe mu tam shangun mayu ai gaw, anhte ra sharawng nga ai mai kaja ai lam gaw, Karai Kasang shi nan rai nga ai. Shi a tsawra myit anhte a ntsa e nga nga ai. Htani htana asak madu shi rai nga ai hte, shi chyu sha jaw ya lu nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Tengman ai sutgan ngu ai hpe shi sang lang dan ai gaw, shi a tsawra ai myit hte yu lakawn nga ai. Yesu gaw sut su ai shabrang hpe yu nga ai zawn, anhte a prat hpe kaga masha ni a matu kumhpa shatai na, shada da tsawra hkat u, ngu ai hpe tsun dan lai wa ai. Dai gaw, Wa Sara Byin Francis sang lang dan ai hta, tsawra myit a hkrit tsang hpa hpe chye lu na matu, Yesu tsun shadum mayu ai lachyum rai nga ai. Ngai ngu ai myit hte anhte a shut nga ai myit masa lam ni hpe gawng kau nna, ra kadawn nga ai masha ni hpe anhte a arung arai, atsam marai, hku hkau ai lam hte aten ni yawng hpe karan kachyan ai lam hpe galaw na matu tsun lai wa ai. Jahtum daw hta e Wa Sara Byin gaw, kamsham ai hpung masha ni hpe, anhte a myit masin gaw hpa hpe hkan nang nga ga ai kun? Anhte hpe hpa gaw ngwipyaw simsa shangun ai kun? Ra kadawn nga ni hpe karan kachyan nga ga ai kun ngu, sawn sumru na matu tsun lai wa ai. Bai nna shi gaw kalang mi bai, tengman ai sutgan gaw ndai mungkan hta n rai, Karai Kasang tsawra hkrum ai hte shi zawn masha hpe tsawra chye na matu sharin la ga, ngu nna ngang ngang tsun shadum lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Nawku Hpung a zuphpawng kaba Synod hte seng ai ninggawn amu madu Cardinal Mario Grech a laika, Wa Sara Byin a matsun hte maren, Synod sara daw ni a 16 lang na Nawku Hpung zuphpawng kaba shawng nnan lang ladaw hta gumhpawn tang madun da sai lawng lam ni hta na, Karai masa hte seng ai ga baw ni hpe tsun ai hku sawk dinglik ya na matu, hpaw ninghtan da sai wuhpung shi a bungli gaw, Nawku Hpung hku nna hkap la hkan sa na matu shakut nga ai Sinuda satai ngu ai mahkrun ladat hte n shai ai. Sinuda ninggawn amu madu hpang de, 2024 ning February shata 22 ya shani ka ai laika hta, ndai wuhpung shi gaw jet ai Sinuda ladat hte bungli jawm galaw na matu n-gun jaw shana da nga ai. Lahta na wuhpung shi gaw, shanhte shada da kata lam hta tang du akyu pru ai hku jawm shang lawm ra ai ngu mayu ai rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a amyu masha ni grau dam lata ai hku shang lawm lu na matu, lam hpaw da ya ra ai ngu nna mung tsun da nga ai. Dai lam a majaw, 2025 ning, June shata du hkra, lahta de tsun da ai uhpung shi hte kanan tara upade kawmishin ni gaw shamu shamawt magam bungli galaw nga na ma ai. Hpung masha ni kadai rai tim, hpaji jaw, masam maram, tang madun ai lam ni hpe galaw mai na rai nga ai. Hpung woi ningbaw ningla ni grau nna hpung masha shagu, num la, uhpung uhpawng shagu, tinang a tang madun hpaji jaw ai hku nna shang lawm mai nga ai. Bungli galaw uhpung shi hkan nang hkan sa na masa ladat hpe lit la ya na matu, ninggawn amu madu hpe matsun da sai. Dai majaw, hpung shawa ni kaw nna sa wa, tang madun wa ai sumtang ni hpe atsawm hkap la, shinggyin la nna, seng ang ai bungli galaw uhpung ni hpang de shalai ya na rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, shiga madat nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang Aba Ding shangwi shapyaw da ai, Hkungga na manang ni ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Numsha Yang Jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Njang Dum jau aseng kaw shanu nga let, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw dut taw nga ai Stephen Nawk Hkum Zau Tu gaw shawng nnan, Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Ari magam gun ni yawng mung ngwi pyaw hkam u ja ga, kyu hpyi gun dat ga ai. Ya ten, Shakawn Bumga chyu shara shagu hta, mungkan hpaji sharin hkam la nga ai Wunpawng ramma kanau kasha shi shadang sha ni yawng, ngwi pyaw hkam u ja ai hte, mungkan hpaji ni hpe myit lawm hkum lawm ai hte sharin hkam la nna, hpawt ni na ningbaw ningla kaja ni byin tai wa lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Myen Chyang Jau ginwang, Miwa Gumsan mungdan kaw shanu nga ai, Sara num Rita Jangma Hkawn Tawng gaw, Myen Chyang Jau ginwang, Hpusawng mare kaw shanu nga ai, tsawra hkungga ai, Waji Pita Ayawng Laki gaw, asak 60 ning ladu hkrum sai rai majaw, grau nna asak galu kaba ngwi pyaw hkam kaja u ga, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa jau aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Kyen lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ari magam gun lit hkam rai nga ai, Wa Jau Patrick Daw Lang Zaw Ja Awng hte Mama Mary John Malai Lu Mai, sara sara num ni yawng, ngwi pyaw hkam ja na matu hte, nba pa RC Nawku Jawng Wang hta hpaw taw da nga ai, San Lucia Sasana Bawda kaw yu up hkang nga ai Wa Jau Naw Li hte, Bawda jawng ma ni hpe yu nga ai sara sara num ni, Sasana jawng sara sara num ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja let, myi mang yaw shada ai lam shagu hta awng dang ai chyeju hkam la lu u ga. Bawda kaw nga ai tsawra ai kasha Mary Labang Hkawn Nu, laika hpaji hpe atsawm sha sharin hkaja la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zoi Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Dingga Nganawng Pa kaw shanu nga ai, online ntsa hta hkrum tsup hku hkau la lu sai manang ni rai nga ai, Agu Galang Sha, Agu Li, Tutu Nbwi, Nhkum Asut ni yawng hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai Esther Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten hta Miwa mung Mangshi Tsi Rung hta sisi hkam la nga ai, Wa Jau Petru Zau Hka, machyi makaw ana ahkya amyu myu hkrum sha nga ai kaw nna, lawan mai hkam kaja wa lu na matu, Wa Jau hpe alu ja gumhpraw hte karum madi shadaw la nga ai ni, sa du kawan katsan ya nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang gaw laklai ai mauhpa shaman chyeju ni hpe jaw ya u ga matu, dum akyu hpyi ya dat ai magam kumhpa. Ya ten, pating sasana hta magam gun nga ai Francis Xavier mama hpung kaw na Mama Maria Ngang Htu gaw, ya ten hta Jinghpaw mung de nga nga ai. Kahpu kanau dum nta masha ni, makyin jinghku ni yawng matut mahkai n lu ai rai tim, yawng hpe Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga, myit masin hkumhkrang mai hkam kaja ai chyeju ni galoi mung hkam la lu u ga, shanhte galaw sa nga ai magam bungli bungsi lam ni yawng mung awng dang ai shaman chyeju ni hkam la ai hte, n kaja ai hkrit tsang hpa mahkra kaw na mung lawt kawt ai chyeju ni hkam la lu u ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Stephen Nawk Hkum Zau Tu, Mama Maria Ngang Htu nan ni ra shawng hpyi shawn da ai, Bum ga na manang ni ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Bum ga na tsawra ai manang ni e, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Ngwi pyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai manang wa kyu hpyi ya. Hkristu a tsawra myit ngu ai sha, n rai yang kaning di hkam ja nna, grau htum ai na a myi jasat hpe, ngai manang wa she kawn nngai. Tinang a prat hpe asak ap nawng, numsha ni yawng Hkristu hpe chye u ga, tsawra myit majing hte she ku she ja ai manang ni yawng, ngwi pyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Du hkra ladaw a zingri zingrat ai lam, ana zingri amyu myu hta shoi chyum let, Hkristu a wudang hpe makawp maga nga ai manang ni e, Karai Kasang jaw ai htani htana janmau ngu ai gaw, nanhte ni yawng a matu she rai na sai. Bum ga na tsawra ai manang ni e, ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Ngwi pyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai manang wa kyu hpyi ya. Tinang a prat hpe asak ap nawng, numsha ni yawng Hkristu hpe chye u ga, tsawra myit majing hte she ku she ja ai manang ni yawng, ngwi pyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Ngwi pyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.